bann travo ki nou finn planifie pou fer, notaman lagrandisman de semin ki vinn ver Grand Bassin, pou kapav permet a se ki ena enn pli gran fluidite de trafik e permet osi bann karol kapav kanmem mars dan enn lord ek enn disiplinn e pa blok trafik. Donk, sa bann travo dagrandisman la pe fer e pe al bien. E isi, nou trouve ena parking ki pe fer, inn agrandi, donk pou apepre 120 veikil adisionel. E anmemtan, pe fer enn semin ki pou konekte avek Governor's Lane. E osi, pli devan, larout Bois Chéri, donk ena osi bann travo ki pe fer. Donk, mo bizin dir, nou fer enn vizit zordi, nou al gete exakteman tou sa bann travo ki pe fer la. E dapre bann teknisien e kontrakter, tou pou fini dan le dele previ. Malgre ki, bon, ena inpe letan, kot lapli, me malgre sa, bon, li pou pran kapav kelke zour adisionel. Me antouka, kom dabitid, kouma nou abitie fer, nou get inpe tou bann amenite isi. Tou, mo bizin dir, pe bien, preparasion pe bien fer, tou dan lord, e isi, bann diferan sosiete avek ki nou abitie donn enn koudme osi, pou zot kapav fer zot bann aktivite pou sa Mahashivratri, e evidaman, tou sa la, tou an lord, valer di zour. Donk, alor nou swete ki tou bann preparasion pou kontigne e nou gagn kolaborasion de tou dimoun pou ki le pelerinaz fer dan bann meyer kondision posib. An parlan de preparasion, kan eski zot pe koumans preparasion pou le minisipal? Non. Rezional, li fini koumanse deza, donk eski... Non, le Grand Bassin, sa, se pa minisipal. Non, me kanmem, bann rezional, non, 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 Grand Bassin. Mo pe prepare pou Mahashivratri. Sur un plan politique, hier, l'ex-ministre des Affaires étrangères, non, les politiques. Li vinn kanmem enn tigit pli explisit par rapor a se depar. La, mo enn politik spiritiel, la. La, nou kontant nou de seki nou vinn fer. Apre, nou a koze.